Pacheck kabsat nga may sa iti turong iti puso ken panunot tayo kada ito yung oras. Isuday jay panagyaman tayo ken Apo Diyos. Isuday jay panangited tayo ken kuana day jay dakkel nga ragsak tayo nga nakikamkameng iti nalangitan a pamilyana. Taday ito'y quarter kakabsat ket nagkakadwa tayo. Inadal tayo dayjay relasyon tayo ken Apo Diyos. Pinagtalkan na tayo. Pinili na tayo. Inayaban na tayo. Ngagbalin nga isu dayjay inted na dagiti amin nga mabalin na nga italek kada tayo. Datayo dayjay inayaban na kakabsat nga steward kadagiti amin nga inted na. Kadaytoy nga rabii isu iti mauding eleksyon tayo kada ito nga quarter. Dawatek kakabsat nga ishiriyo kadagiti gagayemyo. Ket no saan kay pay nga nakapag-subscribe, di lang mabalin nga ag-subscribe kayo kabsat tapno intun no umay dayjay oras ti panagadal tayo. Ket adda dayjay notification bell kada kayo kabsat nga agrugi tayo. Adda kami gamin ijay San Pedro Amaraw idi Sabado. Inurnong ni Pastor Raymond Santos dagiti kakabsat ijay. Naggapu kakabsat iti iglesia iti Pidpid Daligan ket adda pay dagiti may nga naggapu iti sabaling iglesia kasla kumadya Poblaspil. Adda iti may isang kakabsat ket kunana, Pastor, apay awan metten dayjay panagiin nadal tayo iti eskwela sa Batina. Inlawlawag ko kinkuana na nagapu ka digiti request digiti kakabsat. Kinuray pa digiti kapada nga katrabahuan. Inya karmi manipod iti Biyernes iti rabi ingana iti Merkules iti rabi. Ket kunana aya ngimno nakas pag-subscribe kayo kakabsat. Ket adda dayjay notification nyo. Every time agrugi tayo akas kumaitatan, ma-notify kayo kakabsat. Dayjay kadia itaramiden nyo. Agyaman tayo ta ni Apo Diyos ket naimbag. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan a Diyos kada ito nga oras ti rabii. Itedmiken ka iti dakkel a panagyaman. When iti sibubukel nga quarter o Diyos, inlawlawag mo kada kami, dayjay kinaimbag mo, kinamatalek mo. Inlawlawag mo kada kami o Diyos, gayon tuno ag matalek kami, akas steward mo kadigiti amin nga ited mo kada kami. Saan laeng nga bendisyon ti umay kada kami. No di kadi uray pa iti panagparangay, iti trabahom, isu iti mabalin mi nga aramiden Ama. Kada ito yung rabi, dawaten mi nga iti santong espiritum ti makiadda kada kami. Itingkam panagay nadal, tapno daytoy nga leksyon, nga isu iti nadal mi itata, nga lawas, ket isu daw Diyos iti mangiturong kada kami, nga agragsak kadayjay nga panakirelasyon mi ken ka. Bendisyonam dagiti kakabsat nga kaduami nga agadal ken daytoy nga rabi o Diyos, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Lesson number 12. Ti Paulo na kabsat, dagiti gunguna, iti kinamatalek. Iti paset iti mayulo ket masarakan iti Matthew 25 versikulo 21 na isurat ket basaen tayo. Ni apuna kinunana kenkwana na imbag adipen analaing ken mapagtalkan. Mapagtalkan kay iti basit isaad kun kanto nga agaywan iti adu makipagragsak ka iti apom. Daytoy kakabsat nga bersikulo ket isu dayjay commendation dayjay honor
Tadagamin dayjay relationship kakabsat about the owner ken dayjay servant na. Inayaban na dagiti servant na ijay pangarig ni Apo Jesus iti Matthew 25. Taluda kakabsat. Diyo mo na inikan na ti 5, dayjay mikado inikan na ti 2, dayjay maudi inikan na iti maysa a talento. Imay iti tiyempo nga masapol nga adda dayjay kunatayo nga accounting. Inayaban daytoy nga nabanang dagiti adipen na his servants. Ket dayjay umuna nga inikan na iti 5, ragsak na nga insubli kakabsat saan nga 5 no di kadi nagbalin asa nga 10. Isungat ti kuna dayjay apuna na imbag mapagtalkan na laing nga adipen. He has 3 adjectives na imbag na laing mapagtalkan. Apay, agsipud ta kunana dayjay apuna napagtalkan ka iti basit. Inikan na iti 5, itatan insubli na iti 10. Adda iti gungunana. Anya di gungunana. Makipagragsak ka iti apom. Iti turong kakabsat iti adalin tayo tata. Saan ang maikontra kadayjay patyen tayo nga iti pan nakaisalakan tayo ket maysa asagot ni Apo Diyos. We must remember this. Salvation is free. It is God's gift para kanya. Ket iti masapul nga aramiden tayo laeng tasagot nga rod. Babaen iti pamati, awaten tayo. Daytoy kakabsat iti bugas, dayjay favorite nga text iti Biblia, nga isu iti John 3:16. Kunana kakabsat, for God so loved the world that He gave. Ni Apo Diyos nga isu iti ayat. Isu na iti nangited. Inted na dayjay kasasayaatan asagot nga agpaay kanyam ken kanyap. Anya itinted na. His only begotten Son. Apay nga inted na. Tapno sino man amamati ken kuana. Saan amapukaw no diket adda iti biag na ngagnanayon. It's a gift. Dayjay sagot ited ni Apo Diyos. Inted na iti anak na. Iti aramidem, iti aramiden tayo kabsat. Just receive the gift. Awaten tayo. Intunno inawat tayo ni Apo Jesus akas personal amanubot tayo. Addan kada tayo dayjay sagot iti biag ngagnanayon. Ngem apay nga iti adalin tayo ket gunguna rewards. Wen gamin kakabsat ta iti Hebreo kapitulo 11 versikulo 6 na isurat ket basaen tayo. Ngem no awan ti pamati, saan amabalin ay aywen tamasapul nga umadani iti Diyos, patyen na kumang adda ket gungunan na dagiti mas mangsapul kenkwanan. God is a God who rewards. Tadayjay babaen iti pamati, intunno sapulen tayo ni Apo Diyos. God is a God who give rewards. Ket gunggunan na. Daytoy met tinbaga nakabsat ni Apo Diyos iti daan atulag. Iti Isaiah 62 verse 11 na isurat ket basaen tayo. Adtoy ni Jehova in warag na agingga iti pungto iti daga. Anya dayjay inwaragawag na.
Sawenyo iti anak a babae ti Siyon. Adtoy iti pannakaisalakan mo umay. Adtoy iti panggunguna addaken ka. Ket iti pangsupapak na iti sangwanan na. Anya ti kunanan na po Diyos, iti pannakaisalakan mo umay. Adtoy iti nung panggungunana adaken kuana. Salvation is a gift. Awaten tayo. Iti turong iti leksyon tayo kakabsat. Isu dayjay may saludsod. Kaano nga maawat mo dayjay agunguna? Iti leksyon tayo, isuro na kakabsat, nga iti gunguna ket agpaay ita. Now, saan ko mga dayjay pampanunutin tayo nga iti gunguna ket itid na iti masakbayan? Anya di gunguna nga itid na ita. In the present time, nga intun no nakirelasyon ka kani Apo Diyos. Intun no nakirelasyon na kani Apo Diyos. Dayjay gunguna nga insagana na nga agpaayken ka ket itidnan nga mamaminsan metken ka kadayjay agundaway nga inawat mo dayjay asagot. Anya di gito'y kakabsat. Iji Filipos 4 versikulo 19. Kastoy iti na isurat. Basaan tayo. Ket ti Diyos ko punuen nanto iti amin a pagkasapulan nyo. Kas mayanugot iti kinabaknang iti dayaw ken Kristo Jesus. Dayjay gunguna nga agpaay itata. Isu digijay panangited ni Apo Diyos kadigijay amin a pagkasapulan tayo. And my God shall supply all your needs. Intun no addan dayjay relasyon mo ken ni Apo Diyos. Relasyon ni Apo Diyos ken ka. Laglagi pong kakabsat, iti adalin tayo ket it is about relationship. Ni Apo Diyos iti honor, si kati steward, siya ti steward. Intun no simbrek tay kadayjay nga relationship. Adda dayjay covenant, adda dayjay tulag. Ket dayjay nga tulag, ni Apo Diyos tinakitulag kada tayo. Awaten tay dayjay nga tulag. Ket iti inbagana. Ited na, punwen na, iti amin a pagkasapulan tayo. And God shall give all our needs. Daytoy met kakabsat iti inkanta ni Ari David, iti Salmo 23. Basain tayo verse by verse sa tay adalan. Versikulo 1. Kunana, ni Hioba isu iti pastor ko. Awanto iti pagkuranga. A picture of relationship. Ni Apo Diyos nga isu iti naimbag a pastor. Sika iti karnero na. Siyak iti karnero na. Ket intun no dayjay Diyos nga isu iti pastor tayo, iti mga iwan kada tayo. Iti mabalin tayo nga ibaga. Awanto iti pagkurangak. Sublin tayo kakabsat, dayjay baga ni Pablo di Filipos 14 versikulo 19. Punwen to ni Apo Diyos dayjay pagkasapulan tayo. No punwen na, dayjay kunana ni Ari David, iti versikulo 1 iti Salmo 23. Ni Hioba, isu iti pastor ko. Isu ti mangpunno. Ket agsipud ta punwen na, awanto iti pagkuranga.
Versikulo 2, ipaidanak kadagiti nalasbang apagaraban, kadagiti dandana, anal, idalanak iti sibay dagiti danum, anatal na. Kasapulan iti karnero, duwalaeng kakabsat. Taraon, dahil nalasbang apagaraban. Danum, aggapu kakabsat, ijay danum anatal na. Still waters. Amot dahil karnero, nga intun no ipang dahil pastor, ijay pagaraban. He is safe. Apay nga safe? Iti ugali gamin iti karnero kakabsat. Kas ugali met iti tao. Dahil karnero, no adday iti makita na, araben na. Iti tao, no addamit iti makita na, kanin na. Ngayon dahil na imbag a pastor, amuna dagijay sabidong, adagamin dagiti ruot, there are weeds, ijay apagaraban, nga isuda dagijay sabidong, poisonous, teramidin dagijay pastor, umununa kakapsat, unaan na, iteramidin na, pidutin na, parutin na, dagijay nga poisonous weeds. And when all those poisonous weeds are removed in the meadow, ipanan dayjay karnero na. Dayjay karnero na kunanan, ipaidanak itinalasbang apagaraban. Dayjay man ladawan kabsat, nga iti karnero kat agidda. Anya iti ken ang sawen. No iti karnero kat kalpasan nga nagarab ket agidda. Dayjay a karnero is full and satisfied. Nabsog no ti tao kuma nagtigab iti kabusog na. Adda dayjay pa nagkungkuna tayo kakapsat. Ngano nalpas tayo anangan. Awidem tipungan sa nga ilyem itikinan. The best picture nga iti makitam iti maysa nga anak ni Apo Diyos. Ket intun mabsog, aginana, tapay fulfilled. Nalpas a pinakanday ja pastor. Ti karnero saan nga uminom kakabsat kadayjay napagges nga karayan nga agayayos. Iji bantay, ijay Palestines. The creeks, when nadigiti ububog, karkarayan, they are flowing very fast. Tapay adada iji bambantay. Ti aramidin na ito'y a pastor. Tamuna nga ti karnero na ket saan to nga uminom. Ijay na pagges iti ayos nga danom. Umununan, iji ayan tiwaig wano iji karayan. Tambakan na. That little dam nga inaramid dayto nga pastor will make the rough waters still waters. Isungat tayo nga karnero una na idalan na iti sibay iti danum anatal na. Anyang pa iti kasapulan di karnero, pabaruin na to'y kararwak. Iturong nak kadig iti dandana iti kinalinteg gapu iti nagan. Dayjay man relasyon kakabsat. Dayjay karnero ken iti tao. Kaduan nga ramidin na, open and close quotation mark, gapu iti kinasukir na, kayat na nga umadayo iti sibay dayjay pastor. Ngem intunong sapulin dayjay pastor, ti ibaga dayjay a karnero, pabaruen na tuy kararwa. Malagip yun dayjay pangarig ni Apo Jesus ka dayjay pastor. Iti rabii
idin nga iapon na digiti karnero na agbilang. Ket idi nalpas nga nagbilang kadayjay nga rabi. Ammuna nga adda iti maysa anayaw awan. One lost sheep. Iti naramid na ket rinekapanan dayjay arwangan dayjay kural. He closed the door of the fold. Nagsubli ijay ayan iti nangipasturan na kadigjay nga karnero idayjay nga agmalem. It was already dark in the night. Sinapul na. Amo yung no ikabil tayo ijay ladawan iti tiyanten. Kit kunanan ni Apo Jesus amamuk ti karnero. Kasano nga mamuna? Ayabak iti karnero babaen iti naganda. In that relationship, kabsat ko ni Apo Diyos ayaban na itinagan mo. Ni Apo Diyos ayaban na itinagan ko. Iti tiyempo nga dayjay karnero, siya kumawin no si kakit na yawawan, ayaban na itinagan mo. Ayaban na itinagan ko. Eli, nagang ko. Manggag ko dayjay ayam. Dayjay pastor. Anyan kakabsat nga panagayat. Tadayjay nga nagbasol nga pinarasuana nga ni Adan. Idi inayaban na Adan. It was not the fear of Adam. No di ka dayjay ragsak na. Nga dadtoy ni Apo Diyos nga nang paraswaken ko na tauray idi nga nagbasol. Dayjay Diyos apan na nga inayaban. Iso dayjay ibaga na kakabsat ni Ari David pabaruem iti kararwang. We lost that relationship. We destroyed that relationship. With a broken relationship. Apa nga broken? Tada tayo pumanaw tayo. Ngem ni Apo Diyos sapulin na, biruken na. Ket intun no nabirukan na ka. Intun no nabirukan na. Mabalintay nga ibaga, pabaruen na to'y kararwang. Anya pa'y kakabsat. Intun no adda dayjay a relationship tayo. Adda tinagpintas agun ko na. Anya daytoy agun ko na. We are secure. Awan ti pagbungan tayo. Kunana ni Ari David, when uray magnaak itinginget itisipnget ni patay, jak to agbuteng iti dakes, tasi kukuyog ka kanya. Iti baras mo, ken iti sarukod mo, mamakirda kanya. Dayjay karnero kakabsat. Kitkitain na taglawla. Manggag na dayjay timek iti nadawel alubo. Manggag na iti panagnger dagiti leon. Ngem intun no makita na dayjay a pastor. Anya iti kunana. Jak to agbuteng. Malagip yu kakabsat. Kada ito'y tiyempo iti pandemic. Nagadado digiti kakabsat nga when they were affected. At digiti gundaway nga ayabanda. Kasila kuma dito'y iglesia iti San Juan iti Mongkada. Kunana di panglakayen, Pastor, umay ka man agserbi. Kaya kunak when biktima ka di iti COVID, kunak it was time nga kapigsaan na iti COVID-19 kapsat. Iti kunana maamwamton pastor. Idi nga sumangpet kami ijay abaryo.
iti nakita mi, adda iti maysa nga earn maysa nga garapon. Idi nakitak dayjay, I knew that this sister who died was a victim of COVID-19. Ngaman niya lakit din kakabsat, ta dagidjay anak na, dagidjay kakabagyan na, dagiti kakabsat iti iglesia. Na ited kadakwada dayjay inanama. Jak tu agbuteng iti dakes. Taapay, ni Hioba nga isu iti pastor tayo, si kukuyog kanyam, si kukuyog kanyam. May isang guna, another reward. Versikulo 5. Isaganam iti panganan, iti sangok, iti imatang dagiti kabusor ko. Pinulutam ti ulok iti lana, iti malukong ko agliplipyas. When do you experience the reward? It is now. Saan ko mga iti panunot tayo kapsat ket when gungunan na ka ni Apo Diyos, ijay masakbayan, intun no umay. Ngem iti kayat na ni Apo Diyos, intun no makirelasyon tayo kenkwana. Dayjay present, dayjay now, iti agdama, marikna tayo, dagijay abindisyon na. Anya teramitin na. Ni Apo Diyos, isagana na iti panganan, iti sangwanan tayo. Anya lakit din apanangi baga ni Ari David, iti imatang dagiti kabusor ko. Have you ever heard nga pimpiman kay pay? Idi nga nagkirelasyon ka kina Apo Diyos. Idi nga inawat mo ni Apo Jesus akas personal amanubot mo. Idi atalikudam. Iti ayab iti lubong. Kuna dagiti daduma. He's a fool. Gem laglagi pem. Ni Apo Diyos isagana na. Iti lamisaan. In another version, dulang. Muyod di panganan iti Ilocano nga dulang. Dahil ababa nga lamisaan nga aglupisak ka. Ket no kitaem from the end of the table to the other end of the table. Ni Apo Diyos isagana na dagiti nakadadto ataraw. Saan nalaeng ataraunan nakakabsat? Pinulutan ni Apo Diyos itilana de taulong. What does that mean? May isang kapastor. I was ordained. Iti kaya nang asawin kakabsat, the anointing oil is to separate a person for a higher and a godly and noble calling. Isung idin bagane ni Ared, thou anointeth my head with oil. Ngam, no alain tayo iti biyag, iti karnero kakabsat. Iti karnero gamin, no daduma, gapu iti kina ignorante na kuna tayo. Gapu iti kina sulpeng na kuna tayo. No daduma iti ulo di karnero, masugatan kakabsat. Tapay, isang dosang dunang siya, masugatan. Ket adda iti rumuar adara, iti sugat na. Ket digiti tumatayab. Lamok, ngilaw, they are very sensitive kada di angot iti fresh blood. Isu iti papananda. Ket intun no dahi karnero uren agin inana. Ket umay kakabsat dahi ngilaw wenno lamok. Tapanda nga sipsipen dahi
dara iti sugat na. Anya itaramid din siya karnero, hanggang makatal na. Anya itaramid din siya pastor. Iti aramidin din siya pastor. Mangala itilana, he always carry an oil. Ikan na itilana, dayjay ayan iti sugat. That oil prevents dagijay nga insekto ngilaw kinlamo nga mapan kadayjay nga karnero. Without these insects nga isuti mang dadael kadayjay panaginanana, anyan nga nagpintas nga buyaan. When God anoints you, when God anoints me, He anointeth my head with oil. Itid na dayjay protection saan laeng nga agpaay iti physical nang nangruna, itid na dayjay agpaay iti spiritual a protection. Taintun no makita dayjay akabuso nga adda dayjay lana nga inted iti pastor kanyam ken kanya. We are protected. May sakakapsa nga bendisyon, gunguna, reward itatadalin tayo. Versikulo 6. Kinaagpaysuna, da kinaimpag, kinamanagayat, sumurot danto kanya, dagop aldaw iti panagbiag ko, ket tibalay ni Jehova, agtaengak to itat na nayon. Iti ibagbaga ni Ari David, while he was waiting, anya aurayan niya, dayjay panakip pagyan na, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amo ni Ari David nga da iti insagana, ni Apo Diyos nga apaitin ko na. Ngem kabayatan nga agdibiyag sakbay, dayjay nga panagyaay ni Apo Jesus iti may kadwa. Laglagipon kayo. Adda ti bendisyon. Adda iti gunguna. There are rewards. And these rewards, masapul nga nanamin tayo. These rewards are to be enjoyed now. Tanaragsak iti panakirelasyon kamsa. Kadayjay Diyos nga akin kuwat kami, kansika ang mapagtalkan nga adipan na. Anyan ti ko na, iti dago, iti panagbiag ko, all the days of my life. Anya mararamid, surely goodness shall follow me. Ari mo nakakapsat, dagijay nga gunguna, dagijay nga bendisyon, ket arig na isuda dagiti aniniwan. Among di aniniwan, you know the shadow. Wherever you go, there is your shadow. Sumursuro, dakin ka. Una naman iti pagleksyonan tayo kapsat, adda iti kayat kong ilawlawan. Iti ibagbaga tayo gamin tayo gabiyag ngagnanayong. Kaano nga enjoyem dahi bendisyon gunguna iti biyag ngagnanayong. Into kadi iti masakbay ron itata. This is the question that we must have an answer iti Biblia kapsa. When will you enjoy eternal life? Inutun umay ni Apo Jesus, wano itata. Denggan nyo kapsat, iti kunana ni Juan. Juan, Kapitulo 5, umuna Juan, Kapitulo 5, versikulo 11 ken 12. Na isurat, basahin tayo. Ket adtoy isu iti pammaneknek. Ati Diyos inikan na tayo iti biyag nga agnanayon.
ket daytoy abiyag adda iti anak na. Ti agikot iti anak adda biyag na. Ti saan amang ngupikop iti anak ti Diyos awan kenkuana iti biyag. When denggan nyo ti balikas iti Biblia. Ti Diyos inikan na tayo. Dahil inikan is a past tense. Dahil inawat is a past tense. Idi nga inted ni Apo Diyos ken kadayjay sagot. Idi nga inawat mo dayjay nga sagot. Kuna iti Biblia analawag. Addan ken ka dayjay biyag nga agnanayon. You are now experiencing, enjoying eternal life. The moment you have accepted Jesus as your personal Savior. Saan nga dayjay pagatayo nga? Intuan umay ni Apo Jesus. Kung matay ka, sabay nga umay, you have never experienced the joy. You have never experienced the thrill of living dahil sagot ni Apo Diyos. Anya dahil gamin itid na iti future, inadal tayo itagdama, the present, at damit itid na iti future. Anya dahil dyan. Kung kanayin tayo ibagbaga iti Juan 14, 1, 2, 3. John 14:1-3. Saan ko mga agpulkok dagiti puso yu, mamati ka iti Diyos, mamati kayo mat kanya, una na ako Jesus. Iti balay ni Ama, adda adu apagyanan, no kumasaan akasta, kilunak kuma kada kayo. Tainak isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no inak ket isaganaan kayo iti pagyanan. Umayak tumanen, ket ikuyo kay tumatlaan, tapno no adino iti ayan ko, adda kay met kuma. Dito iti bagbaganan ni Apo Jesus. Dahil langit a pagtaangan is a reward for the future. Into no umay ni Apo Jesus, to umay na tayo alaen, iyawid na tayo, ijay pagtaingan, na ilangitan ang pagtaingan, nga insagana ni Apo Diyos kadatay. Kunana ni Ellen White, iti Great Controversy, page 674. Human language is inadequate to describe the reward of the righteous. It will be known only to those who behold it. No finite mind can comprehend the glory of the paradise of God. Dayjay langit nga insagana ni Apo Diyos. Dayjay langit nga pagawidan dagiti sa santos. Daytoy iti reward gunguna nga agpaay iti future. Anya iti nadal tayo? Ada gunguna. Tapay ni Apo Diyos isu iti Diyos nga naayat amang ted iti gunguna. Ada iti gunguna nga agpaay iti agdama, the present, the now, apanagbiag tayo. Anya di bijay. Intunog matalek ka, agbaling ka ang matalek nga adipan ni Apo Diyos. Anin apagkasapulang itid ng to nga di akurang. Everything, security, peace of mind, material, everything, itid na. Ket kabayatan nga agragragsak ka while you are enjoying this present reward. Laglagipin tayo, agawid tayo, ijay pagarian nga insagana ni Apo Diyos nga agpay tayo.
This is our future, Lord. Anya iti masapul tayong aramiden. Dahito iti balakan nga agpaay kanya gayem ko. Iti Hebreo 12, 1-2 na isurat, basaan tayo. Gapuna datayo met idinto nga adda iti aglawlaw kadatayo iti kastalaunay ang nagdakkel akaadu dagiti saksi. Iwagsak tayo iti amin apakadagsinan ken basol amang lawlaw asilalaka kadatayo. Ket tarayen tay kuma asi aanos at tarayen iti naikabil iti sangwanan tayo. Akit kitain tayo ni Jesus papangulo ken nang tungpal iti pangmati. Isu agapu iti rago anang ikabil iti sangwanan na inugturan na iti cross nga inuwaksina iti bain ket nagtugaw iti makanlawan at trono iti Diyos. While we are enjoying the present reward, let us press on toward the mark, the high calling of Jesus our Lord. Anya iti kunana, iwagsak tayo, iti amin at pakadagsinan tayo. Ni Apo Diyos, umdas iti ayat na. Umdas iti paragona. Your grace is sufficient for me. Pagkararag tayo kapsa. Agyaman kami ama. Tauray pa'y itatan. Gaputa inawat mi dahil sagot iti ayat mo. Sagot iti panakaisalakan. Sagot na pinili na kami. Itad mong dagiti napili nga bendisyon. Ipalagip mo kada kami, O Diyos, nga kabayatan, nga adda kami nga nananamin mi dagiti nga bendisyon. Adda pa'y iti nasisiyaat nga itad mo kada kami. Dahil pagawidan mi nga insaganam abaro nga Jerusalem. Agyaman kami kada ito leksyon nga inadalmi kada ito yung quarter o Diyos. Tulungan na kami nga agmatalay. Tulungan digiti kakabsat no agdaman kada kwada o Diyos taglasat tayo kada iti problema iti panagbiag pangmaasim umasinday ka kada kwada. No adda kada kwada o Diyos iti adda tirik nada iti sogubanit iti bagi. Pangmaasim isagid mo iti makalawan nga imang katapat. Agyaman kami ama. Itinagan na po ng Jesus. Amen. Amen. Hindi lumay nga lawas kapsa. Irugita ito. Iti baro nga leksyon tayo. Niya po Diyos. Itinaimbag. Ay ayatin na tayo na po Diyos. Nimbag nga rabi tayo mali.